Dadatan tu metla adwa ti agsayaan. Isu nga FM kad paylaeng taarem nga ingka iyar areng pangaasim tadina kad paylasing nga panagadaltak ket titikayat ko nga inta paylaeng sangwen tanuag tanang ta nasaya ato ti inta panagen. Nga minuayat ikatiin ta ipampamaysa mabaybay ang talakit ti panagadalta ngem no agtuturta naranyag tu ti masakbayan ta nanamentan tu ti ragsak nga awan patinggana. Isu nga FM kad paylaeng taarem nga ingka iyar areng pangaasim tadina kad paylasing nga panagadaltak ket titikayat ko nga inta paylaeng sangwen tanuag tanang ta nasaya ato ti inta panagen. Isu nga FM kad paylaeng taarem nga ingka iyar areng pangaasim tadina kad paylasing nga panagadaltak titikayat ko nga inta paylaeng sangwen tanuag